Mwaka juju ni jwonanitie ugaruruku bubunene kiri ntaano cia Kimiru, kuri antu bamwe bethagirwa bakithingatira untwire bwa karaja kiri kugimarua kwa aana bao, na kuri bangi bajukite mwerekera jwa kinandi na nthaka ikigimarua rungu rwa mibango ya gikanisa, niuntu ukagita bwithagirwa bugiukia siasa cia mwerekeria juria jubatere kujukua na kinya kuthingatirwa. Mwandiki wetu wa nteto Dennis Mugendi na atubanganirite ripoti ya mwanya kiri makarika ja 2023. Buburi untwire bwa Amiru ba kuma Thusi mwanka Ntonyiri, magitene ja ntano cia twana tutwiji, Lamari iria inthuki ni ari ya gitumi kiri mutani aria yetanagia na baine. Wenda waku mwa kabibi. Iria kuringana na baria baiji na endi untwire, ti nyomo na ti muntu. Tutwitaga mila na desturi ya Meru. Baatu turi Ameru, ukiota mila yenu ni kirumi. Kwou utumba ota mila yenu nontu ukiota mila, kinya kirumi winakio. Uu nontu twethire bwa mbaine na ntangi, itheli riatana, micubu nietana, ratanya nietana, miriti, lubeta, bwantai, gichunge kirikuo, na thai tutana nthuki iriku thai ya kira munya, nikenda tumba gwita nthuki twite ingi. Mutani utina Lamale athima kuruta ngui, nontu nwe inye mutani. Lamale ni ithaire na ndwimbo cia mutani. Lamale mutani akinya kianine, Lamale mwijara ya mura kiani gisawa. Wikinya tiri na rotanira gwatuka antu au uti muntu ungi umuri kwithira ari akui wina ruo rurwea, uria mwana atumba kuringithua inya itemethia gaciu. Kwou, Lamale mutani, mutani uti na Lamale uti mutani. Kwari na mutaratara, mawatho na mauritani jaria ntane yamukaira iri kigandene. Ntano cia Kimiru aibwiriri, ti mwana ungi uria ndafu ya mwana ataani Kimiru. Nontu ukiotana mwana oku Kimiru, riria akaraa nthi na akuru, betaa bakaurua akuru bena heshima. Bomuraria kenda bamwikire nyumo ingi twitaa mpingiritu, butimimenyanga rua, itimenyangawa rua. Akeerwa nyumo iu kenda aumba kwithira ena heshima riria ria aorerie mukuru, mwana o Kimiru akiocemania mwekuru o nthuki e baina, atiumirire umorerie metho. Nontu na ukira kwija kuorerua, eja kwita kugwata mwekuru utu, ugiagua muthaka o Kimiru aria akagwata mwekuru utu, thina akona te mucetho. Nontu utiumba ntuku iria ukaracua nthi kwirwa nteto iu, i nteto ciina, citumirite mangarama, na welesagwa nteto irikiri cia gukira aciari, cia gwita mwitire umwea, nontu thai ukiakwigua muntu ukwira muntu o Kimiru aria nteto imbi, mwana o Kimiru into aritanwa number one ni discipline. Akarua nthi akerwa abau ti muntu ocethia. Nyukwa ti umwithira wambire kunguthania nyukwa ukiruta mbeca ku. Kinya ethira muntu nenda ithe, utiumba gwita kunguthania nyukwa mwanka wi mugwata ku. Kana wito, kana wethire ekirite mbia, nuwikie njara, nuumanirwa gwonka. Biu natanwa number one. Kinya watwika kabwendene na mwana atia, muntu utani Kimiru atiumirire kumamira ina kibara. Marietwa mbetagwa Patrick Mutembei, AKA kana Sabusabu. Ni uni mutani we nkuma kuu ndene Igembe South, na ti Igembe South yaki, Kenya musima utieno gwitagia, utieno ntitana, waya Masai, waya Samburu, waya Turukana. Mbere buru kawayairwa, mutani atauria ntano, eta kuri na ngatana. Nika nthuki ekara nthi, nthaka ciakara nthi, ikaringa mutani kauria, mutani uria atutanira ni Ramu o Gathata. Na no tukwenda tutanira, aringe Thiana, aringe Mutitimu, aringe Kenda. Into biu nkubwirira biethira bi section na bwa ndene matanwa. Thiana eringagwa ekwonania nindi tukurura ciani. Wacoka ukaringa Mutitimu. Mutitimu nayo ni nthuki ingi, niyo iria ya atiati, iria twatana Thiana, twatana Mutitimu, yokwonania tukinyana. Kenda niyo ni mwingirio rui, tukathiria matanwa. Kwou matanwa yonthe yarigwe kuma tene, na thaai arendete kuura. Lakini ndi Ramu o Gathata ndi mutani wa Miru, uni ncokete Kimiru, na ndoneke kaura. Nthiguru nayo igicincagia uria igita rigwita, mitire na mikarire. Akari bangi ni barumiririte ntano cia kinandi, iri kumikana ta cia cibitari kana cia kanisa, ikirikanaga ni ntano ciri na mawega jacio. Itutanite ana betu miaka nkuruki ya 10 o aa nturuba, na twi baturacia na njira ya Gikristo. Ntano ici cia thaa ici cia atuciite cia gicunku, ikwija icitumite antu bethira bena urumwe. Ura mwana athuranagwa na ng'ina, thaa ii netaa nandi akaraniria na ng'ina, bakarijaniria, bakaraniria, mwanka inya mwana akethira na relationship na ng'ina na ithe. Lakini cia Kimiru ciaugaga, muntu atanirwe ndisi, muntu aere muthaka yu kithaka, tia mbuga uma ria indatani Kimiru. Umiri buria twitanagwa, kwi inya rwimbo twina kura kanyomba karia, tukaruma Murungu. Ntano cia karaja nacio ciari cia tubaini, na ki tubaini turia twaura inya antu sana, sana, sana. Jau jari maoni jao, nagwe ni ariku rungita mutegeri wetu ntetone ii ciegie ntano cia gitene na cia kinandi? Ukia kureta mwana oku ntanone cia Kimiru, mwana uu nethee na mwanya na muntu utirari, mea muntu urari na utirari be mwanya. Nontu bitumaa twitikia Kimiru, mwana ukiawitania mwana uraritue na utirari, womba kwona uria we acemania na akambiria kumucunca, kwina ucunca muntu kiwe na kumucunca ri, ukimenya i nyukwa ugwatanga. Mea nyukwa iti muntu ugwatanga uu, muciari erwa i Murungu wa beli. Ibu untu tugutanaa twakwira nyukwa mwe heshima riria, na uti mwana ungi umba utumwa ni muciari amatuka ntuthi. I muciari, mwana uria utaani Kimiru, nontu naritani akerwa kirumi kiu. Watu yote, wazazi, wajaribu kuleta watoto wao watairiwe Kimiru ili tuendeleze mila yetu. So that, mi najua mtupa mila ni mtupa nini? Mwacha mila ni mtumwa. Kwa hivyo tunataka kukamata Kimiru yetu ili tuendelee naye mpaka siku za mwisho. Dennis Mugendi, Weru TV, Igembe, kaunti ya Meru.